Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 17 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Mrau, Fatterkilla, Paukto, ar Aikap, Mamra, iín hodún hotá tuli anedde, faní omil óiye buli hóbor eriba. Zeçé lorai beci soler, hode háibar fanir beci obab óiye, manúic ókkol biyaram, faní asé de híinor mazé, yá noóile manúic mora asé, noóile goru mora asé, januar mora asé. Yá noóile, de asé, hono bumor matá tatá foijjé, faní hóraf ói giyói. Mongdu Busidong, Rasidongore óusok goríbolla buliyóre beci kucíc gorér e bagi. Japanottí, Japanor mazé tinnúa komiti, tinnúar bútore 77 gua miyaiya. Íinore, 77 gua híine Bormare de asé pressure dibálla buliyóre hítara goto háliya miting goijjé. Indiyar mazé beci refugee ókkolore dóriyóre duk der. Cainar Kunming cóorot 3 dinor miting, tin appuye de asé Bormar loiyóre goijjé Caina cóor, aijja furai giyé. Solibagiyar Wengri cógore de asé rastar uore félaiyóre 28 guli mariyóre udda no more. Iín óilde aijjar hotá. Onora zara dekór, live share gorí diba deri. Eçé Mongdu, Busidong, Rasidong e tiníyanore óusok goríbolla beci sar Moge. E hotágan añára Rohingyattu hotá iín beci zorurot. Hodún manúic dóikka ó, Kuladengor baár kúle hodún manúic eéñte fori roiyé. Kintu 30 zon, 40 zon, 50 zon gorí goríyóre e bagi manúic dóri aner. Fottí fara fara. Iínore gorédde ki, iín, hotá pointot za foribó bout zoldi zoldi. Híinore gorédde ki, hode e bagiye bossá boadde de, gaththi boadde de, bonduk de de no. Kiyá ítara hoi fare, koum iínore bonduk dile añárare mariyóre thiki dibo de yián. Tóile ítara yián bossá boadde, ítarare bonduk no de. Mane zikká zaikká kuli. Manúic diya foribó en hoódde, kuli diya foribó en hoódde. Toi ítara manúic iín loi aiyé hoçé, eikká Rohingya eçé border elaka ziín asé, iínore maribálla aiyé. Uikkáre etodin murade uikká goijjíl de, yá eikká aigiyói. Hotodin age hoilam de, border yiánore óusi félaibo. Tuáñra Rohingya ziín asé, añára ziín así, iínolla buliyóre border yián ósonnan beci zorurot óiye Mogottí. Ósse zodi Allah no gorók honó ekkán cúbida ocúbida óiye, tuáñra uitarattú hísab loi faribá. Hontara manúic ziíne Mogor uzu sar, ítarattú hísab loi faribá. Ítara hísab dibolla toiyar ói táikke. Tuáñrar maa baforé maijjé, haitté, duk faiyé, hísab loiyó táikke. Ar Arkanor mazé asé de, manúic ó de asé, bonduk loito no sá, masór fot loiyóre duñre de. Busidong mazé fummikká doóñr doóñr gáñthi ziín Moge kobza gorí félaiyé hoór, híinottí Rohingya koumoré dhakiyóre bicí hoiyé, tuáñra aiyóre bondukín loi zogói. Rohingya koume háli áte aigiyói de, bonduk no loi. Te tuáñra duk no fai, hone faibó? 3 din, 4 din fán hoiyé de, tuáñra aiyóre bondukkán loi zogói. Kiyólla? Thér mozibá táke, íin Borma. Teromot zibá táke hín Borma, ar dase ziín aró Yalamattú dui ekzon táke, sair fañs zon motamuti kula hale uggúa, Tairongor mazé sair fañs zon 10 zon hín Borma táke. Hín loiyóre guñça Tairongor manúic loi forai no fare. Itará amor no fúne, añáráre maribó, tuáñra añáráre motor mukót no dháillo en hoó. Añára dorhar foille lana cá gorí felaiyum, añára bonduk eri di felaiyum, mani silindar gorí felaiyum, en hoó. Te en hoilé uitará musolman ókkolore dhaki bonduk loi zagói en hoó. Kiyólla hoódde zaibar cót nize hái no faile ekka uñçi diyóre zaigói. Tó musolman bondukor búk ano né? Uá te engori hoiyé dé, hoódde, bonduk no der. Rohingya thaimot ottú kiccú nai. Yáte bola zuri der de uddá tuáñra no loiyóre dháiyore aizor goi, te tuáñrare no mare hare maribó? Tuáñra duk no fai, hono duk faibo? Tuáñra uggúa maincé uggúa bonduk no ano. Uggúa maincé uggúa bonduk no ano. Tuáñra háli duñro de. Tuáñralla perecan goré de, hítar dil uddá hóraf ói zaibi. Ó mare manúic hodúnore maijjé bóli wa. Toi hodo hodúnore zora diyé bóle ei bagi. Toi keén goríba? Tuáñra nizor kúni nize ói zor goi de, tuáñra hínor mazé jonnotot zaiba de yián no buijjó. Nizor kúni nize ói zor goi de. Tóile héndilla bonduk no lor, héndilla zodi tuáñra nizore nize kontrol goríbolla, kaku goríbolla, nizor báca nize bolibolla, nizor hotá nize hoibolla zodi tuáñra éilla estemal no, nizor zobin, nizor hók nize loibolla zodi kucíc no goró, tóile tuáñrar átor tolottí zobin yián zaiboi. Tuáñrar átor tolottí zobin yián zaiboi. Toi zargói dóile, tuáñra abbar inor zoriya ene de, inor zoriya ene de, bonduk no accíl de, hoi no fariba. Bonduk tuáñratte accíl, tuáñrare diyé. Ene, ibar mazé tuáñra bonduk no lor diya. Rehi bat, yián tók. Ehón duriya aiyóre Mog ókkole border sibi dóijje, e tini border. E tini border sibi dóijje de border inor mazé hoi fare de yián baiyóre musolman golibo de yián, musolman hondin golibo de, héçiyar hókdar ziín asé hín golibo de. Étalla zaga yiánoré sibi dóri, kintu manúic aitó no dile uitará oçé kélai faribo, ítara yián ba hoddé. Tóile yián onora acá gorír onora furai dór falla ken. Onora furai dór falla. Mor kiyale héndilla dahá zadde tuáñrar solasol loiyóre. Tuáñrar solasol loiyóre héndilla dahá zadde. Bana Mondure kontrol goille ham no, Mondure kontrol goille ham no, héçe yó dui kelas foijjé dite no lo. Ho kelas? Héçe yó dui kelas foijjé dite no lo. Zimmadari. Mani, aññí ekkán mosóidor zimma así, ó mari, ó bazi ókkol, Bormaye Moge aile saf gorí mari félaibo, iín ekká taratari lugai félai, tuáñra ekká intu zogói, añára ekká cúndor gorí, yomma táito saidde. Moloi, honó ekkán saisori laiggá asé, mastor honó ekkán saisori laiggá asé, íte no bazibo ham iínot, íte ham yián goríyore zindigi bidaibolla saibo de. Ó zodi dec honó ekkán óiye en hoilé, hóraf óiye en hoilé, gal bura bura estemal goríbo, gom óiye en hoilé, honó saidottú zaiyóre, bedeb bazu gaddi muúntu tíaibo goi. Moloi ó mastor ó sátiba, ó amam ókkol tuáñra ki sai deikkó? Faida no de gas iín haçi fela foré. Tuáñra buzó né hotá iín? Faida no de amu, zam, hathol, wagaira wagaira tuáñra decór mazé dóre de. Ziínor mazé no dóre, ínoré foila bura diya foré. Bura diya mani, bura hoile sini mane bura sinótto decór manúic. Haçiyóre sók diya foré, gasóre ekka dóñk diya foré de. Manúic uggúaye ziín goittó no sar, ziín no goríbo fán lage, ziín goittó no sar fán lage, asé na, omuk somuk híbare foila dhakiyóre uggúa bura diba. Bura diba de tó tíbaye thóu no dhorar niki, abbar mazé gas íbare haçi fela foribó de. Te eçe hodún maincé sikkaraibo, Dhaka bazare gas gusala, ó ma, ite insaniyotor nuksan goré, ite januaror nuksan goré, ite en goré, ten goré, en hoibo, tuáñra etalla hoi no fariba, ratiya gorí haçiba diri gas íba. Hotáre thiki thiki hoir, tuáñrattú buzó banguriyóre. Noile tuáñra basi no fariba. Tar bála bordaror zenguri sibi dóijje, bordar yián zodi Mogor kontrolot ói gilói, tuáñrare te Moge ena zaito no de de. Bormaye loi zaito saáre, loi zaito saile mottor Moge zaito no de. Mongdur mazé uggúa MP asé. MP, ukil tukil folna dosana bout accíl, íin hoçé tuaicó na ya. Busidongor mazé endilla tendilla bicí accíl, tuáñrare kuthot hasari loizaiyóre, dase ziyól maijjé de, báiyaindóre. Íin bicí accíl, íin hoçé tuaicó. Íin ódde cóoror maincé siníbo hon ukilor gór hoçé, hon fulicor gór hoçé, hon daragar gór hoçé, íin tuáñra siníba. Íin hoçé tuaicó na ya de pres umai giyói de. Hoçé tuaicó na. Eddúrot udda zucot táiba. Híine hoibó de, híin uitará goríbo de, tolla híin hoçé tuaiyóre zodi mulán haçi di félai faro, mulán céc gorí félai faro, tóile uitarár tuoni nái. Ar tuáñra hoto ekkán góror mazé uggúa mok roiyé, baki ín bekkún giyói, te ítar kittú raikké de? Hoó sai, ekkán góror mazé uggúa mok roiyé, baki ín bekkún giyói, ítar kittú raikké tuáñra? Gór sói raikké de, ítar kittú raikké? Tuáñrar ahole toran udda no dóre. Tuáñrare 2012 mazé kuñir. Oinno elakattú uggúa kuñir ailé, kuñir íbare, íbattú les funot diyar mazé fara yanottú neele fán, ítar elakat foóñse fán les funot di duñra foré. Tuáñra zaga yíanor foidaici óiyoré baade. Híanor mazé aijjó ezzon asé de ítarare raikkó. Rait diyé de black and white. Uggúa óiye de din, dinor mazé deké fán kiccú gorí no faribá. Deké fán gorí fare de hodún ham asé, híin goríba de. Raitor mazé hodún ham asé, ziín dekó fare fán, dekó fán gorá foribó. No deké fán gorá foribó raitor ín. Tó rait aiyé de no ne, andár aiyé de no ne, tuáñra eçe náki tuáñra eçe rait no aiyé? Tuáñra eçe rait aiyé de no ne? Rait aiyé de, rait íbar mazé Allaye black and white ham hodún asé de, dinor gín dinot, raitor ham raitot. Rait íbar asé de, raitor ham raitot goró na, híin hátte buzar loi gorá foré ne, ekkán góror mazé bóle uggúa manúic asé, nizam mari roiyé. Hámaka tuáñrar góror dahor maincóttu gorá foribó bóli hotá asé né? Eçé ikkáttu, ikkáttu, ikkáttu durer darottú manúic loi zaiyóre giyé de eçé, héilla guappói no banone, hítarare golai diyóre hammán goró. Tuáñrar gór bunda bunda furai diyé de tará, Aikkafor mazé bunda bunda gór furai diyé de tará, Busidongot furai diyé de tará, Moge Mondut furai diyé de tará. Tuáñrar loi gom asé ri, gomor zagat gom asé, tuñí gommo eddikká táko. Horoppa zaiyóre lagai diyo, hammán gorí diyo goi na. Fet furedde dec faiba tuáñra. Fet furedde dec faiba. Allaye koumo ódode, mok ókkole zulum goré de, híyanor mazé zulum hái hái tákoinna. Zeddúr foijjonto buzí farir eriya, zeddúr foijjonto buzí, buzonor mazé aiyér, mok ókkole zulum goré de zulum hái hái tákoinna. Kiyá, eçe hodún zin fonna tonna foijjé hín tabbe zattara mikká wa. Mane, nosoli tabbe mikká, 8, 8 kelas, 10 kelas foré de hín ekka tabbe mikká to, híte ítara solibálla buli ore, uitarare ziyata raká foré mogore. Toi musolmane kessú goille mogore lagai dibolla buli ore, ítarattú ziyata táa foré. Accá, ene. Ta akerottu uggúa gom manúic uggúa zodi namot mikká uçíle, ítattú yó tabbe ói zagói ore kiyólla, uite noóile tíaito no der de. Beci tokolif ói loiyóre. Tóile border yián zodi ei tin elaka, mane, yaiyote bec ar hom zagar mazé border mazé de asé, Mog bagi aiyóre tíaiyé, asé ódode, tuáñra yó asó, mane ham no gorór, nizamot nizamot roiyé, tará toiyar ó, tuáñra mocara gorór, héndilla ariya. Toi hé hísabor uore border yián zodi singo joi zagói, tóile ucca to hodún mori giyói, Mamra Batir Killar musolman asé de, ine de asé, Allaré ejja hailla bútore zañá dhaki fare, tañá dhaker de, samme zaiyóre, zane basile dhakibo, no basile hodde furai giyói, hín ikká eriya, Mamra Batir Killa ikká, Fottu, hínor hono hísab gora no forer, gulir muúntu hono no haçe, át bukot di boi táiba, holla niura hoile motto holla niura diba, kuppa mari dibo, hín de ikká furai giyói. Tóile border yiánore onora sómolibálla kucíc goró. Japanottí are beci zorurir sáñte Japanot. NUG aró oinno oinno part ókkol zaiyóre Bormar, Japanor sorkarore zaiyóre hoiyé goi de, hode, tuáñra Bormare kini goríyore, kini gorí ei ciccán goró na, hon ciccán? Dase pelinor tel, atiyar. Ín ekkán no besibolla, Bormare no dibolla. Hone dedde ya Indiyai, hone besedde Indiyai besedde. Hé, taloti. Lagatar besat táikke zattú ziín luwa foré ín lodde ri, tiañ sára ki lonne, tiañ di lodde, tiañ hontí fa, decór bútore tiañ maliyon. Tiañ asé de none, tiañ ín age dola goijjé de none. Aner. Ene, to Japanore hoódde, tui ekkene goríyore Bormare hoó, ín ekka pecán goittó. Ítara duniyaire zodi hotá yián fúnaile yó tolottí át milaito giyé de. Hál ki goríbo de yián ekka gorí hoó. Dimokrasi aníbo né, dimokrasi diyum, aiyó, en hoilé mottor, ehón zar zar kintu át bukot di goli boi, bonduk dóijje de ítara rasta rasta ói zaibi. Tóile Japanor sorkarore Tinappúe zaiyóre bicí hoiyé, ar ere Mog zin accíl híine de asé 400-500 kuthi, 400-500 lak tiañ, Borma tiañ, ta asé, intu bol kelai, tol kelai, sanda gorí, manda gorí, en gorí ore de asé, Arkanor zin niki Mog wadi koum ókkol asé, ítarare di. Maiyafuain ókkolore zeéngori fare éngori hamaiyóre diyé diyé dóro na. Añárar gine de uggúa hailla uggúa, auzubillahi minash shaitanir rajim. Furu, yonte dui sair din age eriya. Ar ei femma de uggúa uwe uwe nu hoó de uggúa maiyafua. Mog bagiye gorér de bicí gom gorér bóle. Ó, dase, Upe Ting hoódde híte loiyóre, híte loi, ar uggúa dase, noiya, bagi, military ttí bagit faraiyé goi diriya, éilla uggúa boumu loiyóre, tin zon loiyóre, dase online RFA discuss goijjé de ere. Te Mog bagiye gorér de yián bicí gom gorér. E hotá an ekka fusár no goilló de, hon hotá gan. Upe Tinge yó asé. Mane Mreibungor MP íte yó asé. Íte de men de asé giya de óiya uiththé, murubbi uiththé ítarar Mog bagir. E hotá ar no hoiló de, Mog bagiye dec azad gorí felaiyé. Héçe Ruáingalla ki? Ruáinga de, Ruáingare de Moge kissú dibo buli no hoó. Toi Ruáingaye keéngorí ítarare sáñt dibo? E hotá no aiyé. Bout hottún thaim diyé, no hoó. Mane, Mog, aró hoódde ki aththá adama Bormaye de asé bolazuri. Borma ókkole de asé Ruáinga military goladde, en hoór. Aththá adama há gola forer, more zodi hoilé more gana guccí arailla farailla beggúnore hoiyúm de military gole goi. To military goli zodi se tuáñra uggúa moigga, ettiranik uggúa zodi gura mikká moigga maijjó de óile udda tuñí mor fóti. Mog, Mog, Rakhain no. Mog. Mog hoóde híin Israeli koumor dóil. Mog hoóde híin Israeli koumor dóil, Mog hoóde híine Yurop Amerikar mazé maiyafuain besitó de ata hañsé, Hindustan Mahábarat accíl de zobanat eri. Toh ata hañsé dec híinottí maiyafuain ókkol dóri, toh Yurop Amerikar zaház ókkol éçe uzitó Arkanor mazé. Ene héçe de asé, ítara besitó de. E Satgair jeçír mazé uzitó. Arkan mane Satgair, Sitangor jeçí yián. Sitangor jeçí yián, hé, tolota 100-300 bosór agolota furana. Ene héçe uzitó. Te héçe Mog hoóde híine, ata hañsor decór maiyafuain ókkol dóri dóri aníyore ítarare besitó de. Íinor nam Mog hétolla de. Mani gom no. Ítara zat hóraf. Ítara zat hóraf. Ítara hóraf ham íba goittó de. Ham ín ítarattú zará maiyafuain kintó, mane, hítaraye ítarare nam yián de asé mukammol gorí pakka gorí diyé de, íne ín goittó de, ín añára goijjí de, añárare beiccí de. Endilla Mog ókkole híin goittó de. Étalla híin Mog de, Satgair jeçír mazé guñça Mog accíl de, héette. Tui ítara nam bodoliyóre gomot zaibolla buliyóre Arkanor mazé, Rakhainor fóti miyai giyói de. Arkanor mazé Rakhainor fóti miyai zargói de. Toi maincé eçé Min Aung Hlaing e 4 bosór age interview diyé China TV uggúare, híino aníyore ehón hotá hoódde, giya hoódde, Ruáingga bái aiccé de en hoór, híin uitará hoódde, zará Mogore sáñt der, Rohingya Sitangottú aiccé dé hoi, Mogoré sáñt de ítara hoiló dé hotá ín. Ítara hoiló dé hotá ín. Ítara tuli ainné dé bidiyó ín. Tóile héndilla hodún Mog, héndilla dá asé gom noó dé hodún Mog. Híinoré, íine zodi zaga yían faile, tuáñrare kissú dibo dé héndilla asé né? Nái. Toh chance fai, tuáñre uggúa ebbar dhaikké, ebbar dhaikké, tuñí ufe zinga yót asé, híte nize baze hoiyé dé, Arkanor mazé honó naingeri party uçí no faribó, tui te yían forai felaiyós. Toh uggúa beçi manúic, íbare ki hoibó, íba yó niyai solai no farer, íbar nizor gaat torbiyotor halot hóraf, insanottú de mousum endilla aiyé, toi torbiyotor halot hóraf, uñcai uñcai ere zattaran hoi faijjé eri. Toi hoddé óile maiyafua híbaye uán fusár no goré monot nái. Íba ete insaniyotor goródde na, Rohingya koumor goródde no, íba insaniyotor goródde. Toh ítara insaniyotor hísafe fusár goijjé dé. Ótfa ene. Toh ei hísafe fusár goijjé hísafe Mogollai nuksan ó dé endilla hotá hoi no fare. Yían fusár goillé tuáñra Rohingya koumolla ki facility raikkó? Tuáñra dec azad gorór, Rohingya koume tuáñrare sáñt dibo, Rohingya koume tuáñra saidottú táibo. Toh tuáñra dá asé, ki ítaralla raikkó? Yían fusár gorí no fare. Yían no, ítattú fusár gora no forer. Yían ere waze gorí kúlasa gorí dito, yían ekkán hotá boni aito. Yían hodé Moge kissú no raké, Moge ekkán kissú goittó, Rohingya koum añárar fóti Thairon sar bútore, Rakkain Thairon sa zendilla, endilla ítara yó train yó cólai allai, ítara yó táibo, endilla, ítara yó endilla. Endilla kissú no raké, yían ekká gorí hoi dito bóle kúlasa ói zaito bekkúa. Yían insaniyotor ham gorédde, íba yían hoi no fare. Ó media walaye fusár hattú goríbo de híbattú. Kiyá? Yían tuáñrattú zana foribó kiyólla. Íbaye nizor izzotoré no sai. Nizor izzotoré no sai, jonnotore kiyal no gorí, híbare híbaye beizzoti ói. Duniyair muúntu open kúlasa goríyore, bútore baáre agagura kúla goríyore, aiyóre, nizor izzot tuadde. Toi íbar bútore, íbar bútotte hók tuáñra no fo. Kiyá hoi faro né? Tuáñra, añára eçe hoóde nai funda ókkole en hoó. Toi funsára manúic en goitté saáderi. Kiyá tuáñra dui tin kelas foijjó de íte kúlasa gorí mumikká aitó no só. Ó ma, añár fothó gán duniyar mukót zaiboi en hoó. Tuáñra uggúa beçai noiyóre. Tuáñra ki hoó? Ó ma re, añár fothó gán duniyar muúntu aibó. Añí luwai táikki de añár femililla mockil óibo. En hoó. Te íbar gín beggín eçe sef de tala íbaye hoór bái bái ma baf beggún eçe de sef de tala hoór deri. Toi íbaye tala hoói farer. Tuñí yó endilla sef gorí, honó ekkán gorí, zeddúr fare eddúr gorí, tuñí yó hoó. Tuáñra edún maincór bútore uggúa manúic no nelo de no ni. Honó duniyar muúntu aiyóre kissú space di, kissú hotá di, kissú gurgar bái, endilla no nelo de no ni. Tui íbattú ki ummid goríba? Íbaye íbar gán kurbani gorí, híbaye izzot tuadde duniyaittú. Toi íba loi añára loi honó bazar do no goré. Toi ekkán mesal tuáñrare zanibálla buli hoiyí de, mani tuáñra morot fuain ókkol nelo. Ubaye íbar izzot nilami goríyore híbaye sar, íbar izzot tuar, akérator gán kurban gorí félaiye, uán muúntu ainné tóile íballa honó sual nai, ekkán hotá. Toi íba tuáñra uggúa beçain no nelile, media walaye tuáñrattú hattú fusár goittó yían hoó saiccí, siín hoibólla tuáñrattú muúntu nela foribó. Ar time to time ek hát gana lekí zano de híin loi, mane, dase Mogor burai no fán gorí gorí ore, eçe risala diya, message diya foribó. RFA mazé option ekkán raikké, message diya foribó. Tóile tuáñra kiccú óibar asé diya. Te tala kucíc goró, sokole súrote nelo, luwai hodin táiba. Hodin táiba luwai. Tuáñrar zoriya luwai táki táki dec giyói. Sámma aró zaibi. Allah rahámot foijjé dé, Allah rahámot goijjé dé. Accá, notor mazé duniyar muúntu añára open en ai faijjí dé, duniyai añáráre sinné dé Rohingya buli hoiyóre. Yían Allar ekkán beci doóñr rahámotor bútore ekkán rahámot. Warna yían azi zaitoi. E durot haçe haçe Cinar giyar dóil, Cinar, dase Uiga musolmanor dóil, ekkore haçe haçe ki sobbóri, hintu fuain añárar ata añárare, añárar fuain, beçi fuain loiyóre, taggor ai, hintu fuain nelaiyóre uitará failto, nimai zaito. Bes Allah basaiyé, héinla mazé dase añára duniyar muúntu kúla ói faijjí, yáni ki añára uggúa Ruáingga de yían óile zana di faijjí, bout maincé ham faiyé. Yían Japanor mazé itará hál tuwai giyé de kula hale. Hal nai. Hal motolob, tuáñra de asé LNG beser, pelinor tel beser de itarare ekka bon goró, tuáñra de asé ekkana gorí ore, bonduk beser de itarare ekka bon gorí bóle tuáñra de asé kissú hotábattá hoó, Bormare ekka hom maitté hoó. Yián hoibálla giyé de ar engori sairé de hátti marer. Ite hono hal kiya no gorer, mani ki honi giyé óile boiçók kiya no gorer, NUG re daki boiçók goitté buli ore añára in marer din homai felaitam, itar loi ere sueni goittam, uinore beggúnore maf gori ditam, ódode dec boi zaito goi. Iya dec zar zargán tete siri ore loi zar goi de no ne, siri zar goi de no ne. Borma ókkole kucíc gore, dec siri no zaibo golla. Moge ekkán alok gori felaile, kiye ekkán, kice ekkán, ceng ekkán alok gori felaile, tóile Borma cóñço fori zar goi de no ne. Borma hoó de yián ettirin ekkán ferabon. To ferabon yián cóñço fori zar goi, yián ottá ere uattó duniyar hókumot gori faitto de ciz ekkán. Toi iya zodi ettirin no gile goi yiánor izzot táibo na, etalla itara yián koi deng óito no sa, yián goitto no sa, etalla ere giyé de. Yar bade Indiyar mazé beci maincóre de asé, Monipuror mazé bóle 60,000-or uore manúic, Monipuror mazé 5,400 hoto zon asé, kintu 5,100 hoto zon de asé rejistri goijjá, mani goinna, baki in, agona 300-400. Ín de asé Barmika ham goittó neelile dóri ore ekkuare Bormat foóñsai diyé hodún, hoddin age. Tar hodún dóijje de ya, háit zon no hozon, híine bóle Bormat foóñsai dibo. O, insaniyot ham goródde zará niki beça aino no, beçi aino no, endilla hodún goródde, híine de asé kissú hotábattára hoór, endilla ar ya. Ar de asé Mizoram hoódde yíanor mazé 60,000-ottú aró beci asé en hoór manúic. Refugee riyo, refugee. Chainar Kunming cóoror mazé ziyán miting goijjé, miting yíanor mazé, de asé, borderor kissú business óibolla Chainaye tolob goijjé de. Kiyá? Chainar mazé faida no goler, border hóraf ói giyói, maincé business no gorer, étalla Chainat faida no goler, in Chainaye dhaikké de miting. Itara dhaikké de no. Border, tuiyó no maris, zaáz ekkán, gari ekkán zaibo de yíanor mazé, tuiyó hamla no goribi, tuiyó hamla no goribi. Tui kissú loibi, tui kissú loibi, eggúa añí kissú loiyum. Te yían business solo. En hoiyóre, yían de asé Chainar Kunming cóoror mazé yían goijjé, ar Arkanor babote hotábattára óiye en hoór. Arkanor babote hotábattára óiye en hoór, aijja miting furai giyói. To Yurope, Amerikaye ehón tura mura saf diyé Bangalore. Yían óilde kula hale hotá ar yá. Yurope Amerikaye tura mura saf diyé Bangalore. Bangale de asé ehón safot foriyóre bout kissú gorér. Safot foriyóre bout kissú gorér de, ki ki gorér en hoilé, Moge zodi Arkan azad gorí fele, Cinare kule fara zaibo goi. Amerikaye ehóno aiyóre telor lain uggúa loi zaiyóre hái no faribo. Ek tukura meçi uddá hái no faribo. Yían azad gorí dile, Moge zodi azad gorí faille, Cinaye azad goijjé de héndilla óibo de. Toi Cinar boolor tole goliboi. Cinar boolor tole goliboi. To Bangaliye hoi faijje de ki, Moge zodi Arkan azad gorí felaile Satga loi felaibo de yían, Bandorbon óite cúru gorí ore Satga loi felaibo de yían, ó feri foijjonto, Dhakar oddok foijjonto loi felaibo de yían, Bangaliye hoi faijje ehón. Hoi failleyo manúic te munafek. Manúic te munafek, ek tiya dile ar de, dui tiya dile rui de. To hé hísabor uore, de asé, ítara yó forai no fari, no fari, eddur giyé, ehón zetó saf aiccé, tura mura ham gorér. Saf endilla gorí aiccé de, Rohingya thaimodho ókkolore de asé, kissú helip gorí ore, tarare tiya gorai dibolla. Surka kulano, añára zeddur foijjonto hóbor fai. Tarare tiya gorai dibolla. Moge kontrol gorí no faribolla. Lorai zari táibolla. Toi hé hísabot dóile, endilla gorí dui tul, ere bútore, endilla gorí dui tul lil de RSO, endilla gorí ore, dui ore, norolitte fani háfan gorí saf goijjil de RSO ibare. Ibaye kemor mazé zetókkon mone hoó etókkon mitin, zetókkon mone hoó etókkon manúic mare, zetókkon mone hoó etókkon dóri loi za, hétókkonor mazé zar beçi mone hoó tar beçiré, zar ziyóre mone hoó tar ziyóre zena goré. Tóile uggúa héndilla fesiliti accíl de uggúa, ar e sour manúic híinoré waremri banai don. Hotá buijjó niya? Híinoré waremri banai don, híinor uore mokoddima lagon, híinoré tonkid goron, híinoré furai felon, yián saf beci dhoóñr. Yián saf beci dhoóñr. Toi safor fóti foicá yó faa foré ítarattú. Foicá no faile ham no goré. Étalla buliyóre éilla uggúa mamela soler. Toi Arkanot border yián Mogole félai faille Rohingya zindigit zai no faribó de, Rohingya zindigir mazé zaga yiánor mazé thiyai no faribó de yián beggúne zane. Beggúne zane, ar Cinara to togile goi, Amerika wagaira loi aró muckil ói zaibó de, yián ó híkkar maincé zane. Insaniyotor zaga alok asé, ICC, ICJ, European Council, no, no, zin, UN, inor zaga alok asé, in to hoibo de iba alok, ere mitinor gua alok. Toi in bútore hoibo de, itarattu komiti ar uggúa asé, raitor komiti, andarot hoibo de. Toi andarot hoibo de ibatte pawar beci. Foorot hoibo de iba hát decor hát zoura. Mane andarot hoibo de iba sassa American. Andarot ziba hoibo, yián en goribi diya, yián ar no laribi, en hoibo de iba sessa Amerikar sorkar. Toi en hoile ibar pawar beci de foti foti action ei. Foti foti action ei. Toi aijja itarar uore musibot aiyé. Toi yar bade zaiyóre musibot aiyóre. Ehón Arkanor zobinor hotá, Arkanor zobinor mazé, manúicore monor bage no háite bonor bage hái fele. Dhor. Mane beci dhor, beci dhoror mazé manúic. Manúicore monor bage no háite bonor bage hái fele. Keén hái fele? Thaimma eri di zargói, bihamu luwai zargói, tui honnot accíli bihamu luwai giyói de? Tui honnot accíli? Yián tui zanos né? Bihamu luwai zargói, din bodin de asé militari komzur ói zargói, Moge ai aiyóre gat kurer, de asé Rohingya ókkolore mare, Rohingya ókkolore farattú neelai der, de asé Moge, Rohingyar hoicca fuaindóre dóri loi zargói, iín hodún hodún hotá ókkol soler diya, kintu kissú mor buzonor dóre de éilla kissú hotá tuáñra fúnilo na. Rohingya nizor ham no gore, hétolla Mogor ham gora foredde, yián itarar uore azab, zara no gore eri itarar uore yián gozob. Nizor ham goitto, Mog dháke aine goitto, military dháke aine goitto. Foijje dite, no fore dite, tuáñra foijje dite betal. Mane ite beci betal, no fore dite, tuáñra foijje dite. To ite uitare dil báñgi di fele. Uite ekka itattú fusár goitto aile, añí fona tona no fori, tui foijjos ekka ki hobor tobor hoós na, ó mare sá gori naic gori fele. Moge gat kuri di deikké na. Raitot óile, dinot óile kabal óibo, oi military maille, raitot óile tuáñrare ere dofon goraibo. Fak gori mari fele ite. Toi azab yián no sáribo, azab yián táibo. Kiyá tuáñra nizor bonduk nize no dóro, foriyar bonduk dóra forer. Etalla. Arekkán de ki, Mogottí gat kuron bade ar hono rasta tuáñra dekón né? Tuáñrattú hímmote dóre né? Mogottí gat kuriyóre tákon bade cúror dóil ar hono rasta asé né yián só. Ekkán plane táito plane uri zaiyóre maijjé en hoitá. Ekkán drone táito drone uri zaiyóre maijjé en hoitá. Uggúa zodi endilla duri mikká zaiyóre mare de héilla ekkán navy táito, navy zaiyóre maijjé en hoitá. Ói ki no? En hoitá. Kessú nai, to tará gat no kuriyóre feda kuribo na ar ho. Ítara gat no kuri ki kuribo? Tará to gat kura no foribo. Uore tuáñrar dóil hono ham no goríyore zodi, só, tuáñrar dóil hono paáñor mazé sáan no di, bana beçiyain din átot loilé, fuain din átot loilé, mane, zodi se tuáñrar dóil zodi eilla eilla tíai táke, uore uore duñri duñriyore, ó bazi ken goittám, aijja e musibot óiye, ó bazi ken goittám, e musibot óiye, telifon uggúa goríba, mamaijja hoçé, mokuilla hoçé, iba dolu mastor niki, hala mastor niki, aiyó na, ken ladde, Moge en goijje, Bormaye en goijje, kiccú hoó na, Iín ekka sóijjo loi save gorí ore de asé, añí tuáñre WhatsApp ot sári dir, maincé fúnok. Falla zagar mazé Alekine manúic hodún asé, ere sair zon, Obarat hodún asé, só zon. Tuáñra iín goró. Moge íin no gorér. Ki gorédde? Gat kuriyóre nizor hefazot nize gorédde. Nizoré nize hefazot gorédde. Yían age hoóil duwa kafer ókkol bóle, uggwá sóiyi hádis. Kafer ókkol musolman bóle barbar hoóñre zongor mazé, Nobi sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé barbar hoóñre, saite saite añára enguri óñrir ka, óñrir ka, óñrir ka, saádde añárattú sunnotor homi óiye. Intu goli zargói de. Baade bóle gasór dhéila haçile misuwak gorá cúru goijjé, lamat zaiyóre. Fanir gurat zai. Misuwak gorí, misuwak gorédde eçe Mok ókkole deikké. Mokkat. Mok mani Yuhudiri. Toi Mok ókkole deikké. Ítara dekíyore asé. Ítara manúic háibo falla. Ítara de endilla datore darat de honódin no dekí. Ene hodún maincé hoibó Mokka ma Mokka accíl né, goru bolod ókkol beci issa táki manúic aijjó. Tuor ókkole kissá hoó de, naba dhaba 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 goré de eçe Abu Taleb, Ubainir Kolob, Abu Jahil, hínor nam. Fottí 10 sekend baade baade ítarar nam hoibó de. Ítarar hádis ókkol foré de. Accá, ene. Toi Moge de asé, dekédde, kuffar ókkole dat darar ar hoóde na, ítara hoóde etodin bola no há, ya hoóde manúic háibo. En hoiyóre de asé ítara. Eddur mazé kuffar dái óiye hádis uggwá asé. Abke yián hoitó saidde, Mok ókkol zettór mazé gat kuriyóre goler goi, kabalor tuáñra dór goi de ya. Nizor gaare nize sefti gorón, yián ekkán sunnotor bútore. Nizoré nize hefazot gorón, yián ekkán sunnotor bútore. Tuáñra sunnot zettót Moge adai gore, tuáñra hítaragín dekí dór goi de ya. Dór. Buijjó né? Hítaragín dekí dór. Te étalla ze ziyót asó, ze ziyót asó, há asé to, chance faiyó de beri noiddo. Muúmikká ki óibo yían aññí hoi no fari, aññí antas gorí hoi de hotáre. Añár hotár mazé tuáñra en óibo, on óibo, en óibo, añár hotá loi duñri no faribá. Aññí duniyar ki fúni, en gorí óre hoi de, añár hotár mazé tuáñra kul no faiba. Ene, tuáñra tuáñra bafo. Tuáñra tuáñra zano. Tuáñrar hóbor tuáñra lo. Tuáñra sef tuáñra ó. Ze ziyót asó. Hás gorí Busidongor manúic. Hás gorí Busidongor manúic. Ar Mondhúr manúic. Mondhúr manúic. Hítarattú kiyal no táke Busidongot ki soler de yían. Rasidongot ki soler de yían. Aikkabot ki soler de yían. Ebaror mazé kiyal gora foribó. Ebaror mazé kiyal gora foribó. Ó, híkkar maincé kiccú hoileyó ítarattú biccác no lage. Kiyá híkkar maincé beci misá hotá. Telifónot melifónot hoór diya, telifónot melifónot hoó, "Ó ma, Hoiyazirir mazé 400 manúic ekkuwa tákot mari felaiyé, tor baf moijjé né?" Hoilé, "Mor baf no more, bazi tará eçe no accíl." Te tui keéngorí e hotá zanos? Telifón goijjón de. Accá, ene. Ar uggwá ki hoór de, Aliya on Dabri cóñ, Bozzoin cóñ. Eçe beci Moge aiyé aiyóre de asé, maiyafuain ókkolore zena gorér, rep gorér, bolazuri adamabazi gorér, hoó de eriwa. Yián ansari hotá. Adamabazi gorér de bóle. Rohingya hotá no yián. Te bolazuri maiyafuain ókkolore háraf kam gorér, morotfuain ókkolore gat kurabar, te en gorér, ten gorér, ar manúic ókkol de asé, farattú zaito goi hoiyé, iín iín hoór diya. Tuáñr górot, tuáñr biçat, tuáñr ata asé, tor dadar biçat, nanar biçat hogor asé, hozone kuijjé en hoilé to hoinar nai. Hóde aññí eçe no accílam, aññí intú hoóidde, añár baf tará accíl de, ítara hóde fara yíanottú tin sair dinor hóde lori giyói. Tóile hoóidde hás gorí misá hotá beci ó. Bema misá hotá. Étella ikkár maincótti aró ekin no lage. Toh kiccú advance goró, dinor bútore golo. Allah taala bekkúnore sóiyi najat dibo, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cisínore kiyal gorí, ze ziyót asó, gom laile ar zonor hañsé foóñsai diyo, yiáne beci bála.